Salute, semus andados a fagher custu cursu in in Tepilora e semus andados in custu logu chi si cramat Crastazza, ma pro ite si narat gai? Locos malos, sos locos malos. Deserto. Est su patu 'e ossu chi namus. Est unu desertu direttamente, no non b'aiat, non bi poniat erba, non bi Non b'at terra, non b'at buscos. terra ite eh, maggiormente preta. Difatti in in cussu in cussu Nichele gai faghian sos taglios de sa linna, anticos tempos, faghian sos sos carbonajos, fini andati inue, non de inoghe no. B'aiat un'istradedda pro arrivare chi bi colaiat solu su carru, macchina non bi nd'andaiat. Caminos mulatieras. E ispetzie de mulatieras, l'amus a narrer, Como locos malos como est totu camionabile chi sos mezos chi sun bennidos an fatu sos caminos chi colan sas piana. Tando 'eniat a carru o o a mulatiera a nche 'ogare su carbone, a nche lu pennere dae cue a inoghe, a ue potian arrivare carros. Ma in cue acurtzu poi bi sun ateros logos, comente si cramat? E in cue b'est, Michele, sa de sa de Nurasè. Eh, Nurasè, insomma, totu. Su burgu de. Tando sa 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 Michele su burgu, as fatu male su burgu, sa de su burgu, eh, chi bi namus. Serachine, chi E tando totu bi naraian E poi bi nana sa tiria. Pentumas, una zona chi si narat Pentumas. E proite si naran gai? Eh, insomma, ca fit a largu, Cheret mi. annatos chi fin prus mannos de nois. Nois l'amus intesu lumenare sempre in cussu modu. Tando lis ponian su nomene comente sa cussorja, comente bi sun sas tancas inoghe, a donzi tanca a su su gai l'an postu in in cudd'oru bi naran goi, petula, in cudd'oru Sas patemas de su burgu, cuddu cudd'atera che li ponian gai. E proite su bolognesu? E custu bolognesu ca chi l'at leata su bolognesu fit l'at postu in giornale che te naro, tanta mitza etera de su bolognesu no, custu bolognesu at nau, ma comente a custu preju, si istatu de che francos non so cantu l'an postu. E l'at comporata chene la 'ider. Deretu su bolognesu l'at comporata chene la 'ider, cando est bennitu crediat chi b'at Bi nd'est bonu, bi nd'est malu. E e dae unu locu leat sa preta e la poniat supra supra su sassu, dae su sassu la supra su monte, unu italianu e unu sardu. Ecco. E b'at bistu solu sirbones e chervos e roba E e b'at acatatu a Michelatu dae sirbones o dae mugrones, atera cosa non bi biviat. Ma dae custos locos bi nde son contos? E in su tempus, in su tempus b'aiat b'andaiat pacos crapaglios a cussa zona e insomma fin pacos. E porcaglios. E porcaglios, e porcaglios bi ponian cussu litu ca bi ponian chi bi ponian Negli anni trenta bi andana a catziare porcheddos sardos sos signores de riccu totu cantu. Como de cussa ratza non si nd'isistit de porcheddos a fagher in cuba, sos de como non bi 'achen ca son pesantes. Crapagliu. E crapagliu sempre cuddos fatos mùrinos. E cotrucu. Cando mi pesaio jeo. E fin fatos mùrinos e cotrucu. Finas sos mojos bi juchian. Difatis sos signores cacciatores andaian a su cuile 'e Cotrucu pro buscare sirbone. Ca inoghe in chin inie su sirbone. Poi isparande aian chi marritu. E ca cussu sempre inie a die a notte. Sa tropa chi andaian a catziare a cue, tant'est beru a Conzai l'ana mortu in cue. Nd'ana mortu unu catziande a sirbone puru. Ih, pacu bene. Beh, capitadu in cue. Ma de custos carbonajos ite m'ischites narrer? Custos carbonajos nachi cuddos secaian sa pianta, sa pianta grussa cantu 'it, chi su segone in duos mi. Fintzas Sa che grussa. Michele, e e l'achian che l'achian che de narrer a pezzo a pezzos finas gai mannos e tando los ponian totu goi a fagher sa carbonera e attaccaian fogu, lassaian su bucu inoghe minore in mesus po bi ponner sa minuta, allughiat cussu allughiat e bene cagagliatu de de nichele. De terra de sepe. De terra ca si s'abidiat si si non non bi fiat prus carbone mi. Ma meta bi cheriat a fagher su carbone. E beh. Unu mese, unu mese est istata alluta si cun unu fueddu chiti mi. E cantos chilos? Quintales, ite chilos? Quintales, no a chilos, quintales. Ma ite semus bendende turriones? Quintales mannos e metros cubos. E tando, cando 'idian chi sa 'ughedda chi la bucaian in sa terra chi non bi siat fumu e gai, cheret narrer chi sa sa linna est già brujata a carbone, tando la lassaian incherrare unu pagu frittare, iscagagliaian iscagagliaian e bocaian su carbone e tando lu picaian a carros e nche lu ponian a carchi logu po picare carchi mezzu, tando sos mezzos puru in acottu mi. Ma custos dae ue arrivaian? Arrivaian sos carros finas de inoghe. Dae Pistoia andaian sos carros. Sos cantinos de Pistoia, ma sos carros de inoghe de Vitzi, finas de Vitzi de no. Finas operajos picaiant de Vitzi. Operajos e. Ma sas pessones chi 'achian. Su carbone. Cussu si manna chi finas sos de Pistoia e poi bi nd'at de inoghe puru ca. Tando de inoghe puru bi nd'at imparadu. Inoghe bi nd'at chi esistian finas a trint'annos faghet esistian. Sas de Mariannedda Ispada non sono E cussu no finit totu incarbonadu. Ca est de cussa razza, insomma, Ispada Matzore ite. Si bi nd'at cojuatu a Vitzi. Finas Tzitu Bruno ch'at fatu inoghe at fatu una tanca Tzitu Bruno e nde ch'achiat su carbone. Ispada Matzore chi si nch'est cojuatu a Bitti, est istadu carbonaiu. E cuddu Larenteddu no faghiat su carbone? E cussa zona de josso matessi. Cuddu Beato Cacavele. Cacavele chi fit. Beato Cacavele. Ma sas dispensas a ite serviant? Ite nugorisu. Sas dispensas a ite serviant? Sa dispensa ite cheret narrer, inoghe est custa domo, custa domo chi b'est sa provvista pro totu custos totu custos Pro totu custos operajos. Chi bi det esser sa dispensa chi bi naran in cussos litos mi, bi det esser. Beh, finas sa caserma, b'est sa caserma de sa podestade, su demaniu dello Stato. No ma b'at muru sa dispensa chi bi naran in cussos. Ah ecco, ecco, io qua non mi ero accorto. Ma vivian in cue o torraian inoghe? Ah, ma pesche bin sas macchinas inie istaian meses e annos e annos e totu s'annu. Carcunu s'est cojuatu a inoghe. E bi sas familias bi istaian mi pagu bene. In pitzinna etotu. Eh che criaduros oi oi. No est a. Ma de custu Serachine ite mi ischites narrer? Serachina torramus a cudd'alettu, unu logu isolatu Crastazza, bi potiat biver solu roba 'e crapas, e difatis custu Caredda 'it inie crapagliu in Serachina mi, e tando irrellotzai inoghe chi non l'at Prima est istadu confinadu custu Caredda no? Cando est confinadu B'aiat un'àteru chi ti piaghet, cusse, chi confinatu matessi. E l'at imparatu a fagher sos rellotzos. Cando est ghiratu dae su confine. A los acontzare. A los acontzare sos rellotzos. Unu solu amigu. A acontzare sos rellotzos. Cando est rientratu a inoghe, at atacatu a cussu e faghiat. Faghiat de poeta s'at postu custa poesia isse. E tando cuddu e cuddu su Beatu Cuvanneddu nat chi si sono Nichela Nacchi. Ma comunque cussa est sa sua, ja rientrat chin sa sua. Cando iscapagliu in Serachina e oe nachi acontzat s'omega si lu. No, prima ipo crapagliu in Serachina e como acontzat s'omega sa illongina, cussa est sa poesia chi s'at postu isse, ca 'enit cantende chi E tando una bitti non so e pa quale sa sua ca tue ses naschidu in parti petza, in cui non ti parti petza puru, chi bi nant, Serachina, Serachina per parti petza, parti petza puru Serachina. Ma de sa poesia mi ischites narrer carchi cosa? E cussa paràula. Cussas paràulas chi nos ammentamus. Sono cosas dae Sono cosas improvisadas cosas dae chi meda, naran. E in italianu ite cheret narrer? Prima Custas paraulas chi bos amus natu nois sardos, cundurritela bois in italianu. Che noi non semus bonos a Prima lavorava che noi non semus di bonos a capraro e roba del Poi è genere in capitato campagna. che l'hanno arrestato e lì ha imparato a È stato confinato. l'orologio. No, no, ma custu da l'aia cumpresu. No, custu est. Andat bene gai, dai. Stopa. Pari, dimandami sa tui, ite cheret narrer sparti petza. Ma custu parti petza ite cheret narrer? Allora, cheret narrer est in unu cucuzzu ispiatzadu. Si sale tramite un canalone. In unu canalone si artziat e in cue si poniant de acordu sos ladros chi uraian, sempre amicos è ovvio no, uraian, in cue si poniant de acordu e si dividian sa petza. Poi tue ghiraias a Pisedda, tue incannata a Lodè, s'atteru eccetera eccetera. Custu, pro cussu si narat parti petza, perché sas bardanas chi achian ite a furare in sa domo est chi b'aiat e uraian su bestiamene. Uraian su bestiamene e in cue si lu partian. Custa est parti petza. Ma sicundu vois Crastazza chi it unu pretaju potiat diventare unu parcu? Allora, s'istoria de Crastazza est goi, dopo chi custu bolognesu l'at leata, non bi andaiat prus nessunu, fit unu desertu in poche parole, una foresta immensa chi non beniat bene a bi colare nessunu. Oh, poi ite est successu? Col venire degli anni bi andaian a lavorare, zente de Vitzi puru sende territoriu nostru non bi nd'andaiat, ca fit disagiatu e bi lavoraiat solu zente de ala de is Sardi, più che altro, e de De Pistoia. No, no, de de cussa Concas, eh de Concas de Piras. eccetera, de Piras, De sa perché Perdabianca. a nois non ch'it tropu largu, non beniat bene, non b'arrivaiat a mezos, non podiat Ma mover dae sos de custa Piras pedra. bi andaian in cue, Poi pro su fattu de de diventare parcu, purtroppo poi la, cioè purtroppo, poi poi l'an posta a pineta, an chircatu de lu sistemare unu pagu, de bi ponnere pinos, po sa po sa cartiera, attenzione eh, custos pinos sunt istados po sa cartiera de Arbatax, ma no est servita a nudda, sa cartiera at fallito, quindi poi su tramite il sindaco eccetera an pensadu de bi fagher custu parcu, ca su parcu est bellissimu comente parcu, ca b'amus unu pagu de totu sos animales de Sardigna, bi sunt aquilas, muflones, chervos, cinghiales eccetera eccetera. Apo intesu de custu locu chi si cramat S'Adde 'e s'Inferru, ma proite si narat gai? Oh, si narat gai ca chi intrat a icue no est facile a nch'essire. Si non ses bene acumpanzatu ti perdes. Jeo una die b'apo colatu, catziande. Ponias unu passu a dae innantis e deche a dae secus, ca est unu pretagliu, no, tue comente pones su pede, vrrr, iscivolan sas pretas e torras a giosso. In cue si no ischis su logu non benit bene a nch'essire. Ti perdes e non t'atzapan, finas si ti chircan, no est facile a t'atzapare. Pro cussu si narat s'adde 'e s'inferru. Ma ateros locos bi sono chi. Ma a locos malos b'est s'adde 'e su burgu, s'adde 'e su burgu si narat gai ca intro 'e cust'adde chi risultat una conca b'achirrat unu rivu chi 'enit dae su Alà, da là dei Sardi. Ite su rivu 'e Piras. Eh, su rivu 'e Piras. E e b'est cust'adde 'e su burgu ca b'at unu burgu, unu laghetto. In custu laghetto addirittura bi sono ite sos frores, sas ninfas, o ite si narat. Eh, bi son binas cussas neghellas comente est pulita b'est sa trota. Est propriu allo stato puro, diciamo, come territorio, capito?